Þá tekur til máls háttvirtur þriðji þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér langar að fjalla hérna stuttlega traust og ábyrgð í stjórnmálum. Það var nú þannig í kosningabaráttunni að núverandi hæstvirtu dómsmálaráðherra birtist á auglýsingu og þar stóð undir ábyrgð í verki, tilvitnun lýkur. Nú hefur Landsréttur verið skipaður með hætti sem er algjörlega óverjandi upp úr því sem er komið núna. Hæstréttur hefur úrskurðað að dómsmálaráðherra hafi farið sig og hafi brotið lög með sínum vinnubrögðum. Það liggur fyrir. Og það sem meira er að það liggur fyrir hvers vegna. Og það sem ennþá meira er að það lá fyrir 1. júní á þessu ári. Það lá það fyrir. Þá hélt hér háttvirtur þingmaður Jón Þór Ólafsson mikla tímamóta ræðu. Það sem hann að vísu beitti fúkyrði til að lýsa því að hér þyrfti fólk tíma og hafði mánuði viðbót til þess að gera þetta almennilega, samkvæmt lögum. Það kemur fram í minnihluta áliti og í bókun minnihlutans frá þeim tíma að það hafi verið hæstarétta fordæmi, númer 412, frá 2010. Það er sama fordæmi og hæstaréttur vísa til nú. Það er ekkert nýtt í dómi hæstaréttar. Ekki neitt. Þetta lá allt fyrir 1. júní. Dómsmálaráðherra hæstvirtur tók meðvitaða ákvörðun að fara á svig við lögin, að mínu mati. Og það á ekkert að þurfa að kalla eftir því að ráðherrar hæstvirtir axli þá ábyrgð þegar að sjá það í sínum eigin sóma að bregðast við slíkum bersýnilegum mistökum og fyrirsjáanlegum mistökum sem varað var við á sömu efnisforsendum og hæstiréttur hefur nú staðfest að viðkomandi ráðherra axli ábyrgð og að sjálfsögðu segja af sér.